no pobl i bark, a tu jest trzyja, nawet nie wyobrażam się, tak? A to się imię do pól, ojtolio, pijenie, jatrało, czy jatrało, pobl, kwara, pobl, gwisio, fel swyddogion, ieiectyn, a dyna boed. A to się imię do pól, bod y pobl yma, trzyja lapio chi fyny mewn gwa, a trzeba to wrap you up a cobwl, a i trzyja, pwysio bod chi yn cael trafferthion ar y rhyngwyd, a hefyd yn y bywyd personol i ffwr o unrhyw fath o dechnoleg. Ydych chi'n gweld mae hwn yn rhywbeth sy'n digwydd fel mae'r oes yn mynd ymlaen rwan, bod rhieni oedolion yn poeni mwy y gyffredinol am eu plant. Yn dwi'n meddwl bod yma, er enghraifft, wrth wneud y slideshows yma, oeddwn i ti'n chwilio mwyfwrdd o wahanol gwefanna, a na chi'n siarad fyny Bebo Rwgo, a bod hwnna yn cael ei ddanio. So dod yn mynd ar gyfer y Rwgo i ddynaid. So ni'n meddwl hwnna bach os yn gwestiwn, hefyd, wrth i bach yn ddiliad. Ond fi wedi yn ymddiliad yn y ni, fatha, wneud yn... Just i wneud yn siŵr bod ni'n wneud y peth iawn, so ni'n gwybod bod ni'n wneud yn fwyaf yr amser. A mae lot o'n fel i fel dylan adu gan ffrindiau ni, hefyd pwer bach fi, oedd ni'n gofyn am Facebook yn fwy fyd, a oedd ni'n ars yn gan hyn, oedd ni'n dweud, o, gyda ffrindiau fi fo, mae'n gyda ffrindiau fi fo, chi'n cael, oedd ni'n cymhau fi ddim. So, mae cymgalch dylan adu gan ffrindiau yn fwyaf yr amser, os maen nhw yn ymwneud chi eisiau fo Dwi'n dall pan bod gen i'n poeni, achos os ydw i'n gwneud, mae'n siŵr sy'n ei poeni, achos mae'r gweir sy'n anodd y tas, dwi'n ei ddisgrifio mewn gymaint yn y fan yma. Ydy, dwi'n meddwl, mae'n ei wneud, mae'n ei sylweddoli, mae'n ei ddysgu, mae'n ei ddysgu ar ôl am hynna, achos does dim ond jyst yn poen anodd ni a wneud y dosbyn ni, a siarad yn ôl i fel o, da ni'n mynd i ddysgu, sydd wedi'n ymlaen yn byd, siarad yn ôl am hynna. Ar y newyddion a dyn yn y gwersi oedden ni dysgu am diogelwch Rymru, oedden ni ond yn clywed yr anantisiwn o Facebook a diogelwch fatha er enghraifft pedofiliaid neu gwybodaeth personol. Wel, os ydyn ni'n riant ac ond yn clywed y pwyntiau yma, sy'n ni'n eisiau mhentyn dan fo. Ond heri bod ni wedi profi a dda, bod ni'n gwybod a bod na anantisiwn hefyd i ddefnyddio Rhymru, dwi'n mynd poeni gymaint o hynna. Ond hefyd, pan mae'r rhieni'n ifanc, dwi'n gen i nhw ddim gwefannol o Facebook yn ydy'n dim ond rhaid yn profi a di gweld hwnna sy'n gael dod i Facebook. Dwi'n meddwl bod y dealltwriaeth fatha pobl hyn yn datblygu lot fatha dad fi mae'n newid yn hynna o Facebook a dwi'n dweud yn listio fel parents o answer mewn pan y golwg ar y fi a dwi'n mynd i mi wneud hynna oherwydd bod dwi'n mewn rhaid fatha mwy o ymddiriad yn y fi wedyn cos mae'n gallu cadw golwg ar y fi a dwi'n gallu dweud eisiau Facebook. Okay, go from there.